Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onoráre zibá niki Bormícor muntaba hádis asé, ibáttun elóm zikirottún duwá córif hádis cúnaiyum buli acá gorí. Bismilláhir rohmánir rohím. Hozorot Saddad bin Aus roziyallahu taala anhu gassán fengéde. Hozorot Saddad bin Aus roziyallahu taala anhu ruwaiyot gorédde. Temmen dhomre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam amin cíça modi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Akram midi musulman bamfraide. Ze hono musulmane eya thanai Kuran cemre i mizi sura go bamfraide." Ze hono maincé neçibar agottú Kuran círifor ze hono surare foribo. Allah accamre i thusu attinsi sonco kakwe pere atwa forista tabbago tawe cape dhomodi. Allah subhanahu wa taalaye manúic íbare zetún niki neçattún seton nóiye etún foijjonto uggúa foristare fara di dibo. Thusu zi mizi accinna eya ma thala di fraide. Manúic íbaye zetukkúnor mazé gúmottún uçíbo uçúk goi. Thusu núla di, thu accin atti, e thamiyan foijjonto. Zetún niki gúm giyé, gúmottún seton on foijjonto. Leggón thu anni, e manúic íbar hañzé. Mi zozo dhuka pe mi aramiya. E manúic íbare duk tokolik di faribó de índala honó cicbíc. Cengke lanai gra li mi mohóci. E manúic íbare duk tokolik di faribó de ílla honó jin, a, fuk, zeto dhoilla niki manúic ókkolore hóti gorí fare de asé, honíkiyaye manúic íbare hóti gorí nofaribó. Kiyór harone? Manúic íba neçibar age Kuran círiforé foijjé de yíanor harone Allah subhanahu wa taalaye manúic íbare uggúa forista fara di dibo. E forista íbaye zetún niki manúic íbaye gúmottún seton ói nozagói, etún foijjonto manúic íbare fara dibo. Zetún niki manúic íba seton nóiyo, etún foijjonto. E yíanor bútore manúic íbare honó cicbíce, honó januare, honó jinnate, mani manúic íbare hóraf kessú gorí nofaribá, Allah subhanahu wa taala manúic íbare sóñlibo. Hozorot Saddad ibne Aus roziyallahu taala anhu ruwaiyot gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, ze honó maincé neçibar agottú Kuran círifottú ze honó sura foribó, manúic íbar uore Allah subhanahu wa taalaye uggúa forista mukoror gorí dibo. Manúic íba zetún niki gúmottún tán nófa, etún foijjonto manúic íbare foristaye sóñi tákibo. Manúic íbar hañsé honó hóraf jiníce manúic íbare akromon gorí nofaribó. Honó cicbíce manúic íbare duk tokolik di nofaribó. Allah subhanahu wa taalaye e forista íbar diyene sóñlibo. Tirmizi córifor hádis. Yían nisottún areggúa hádis. Bismilláhir rohmánir rohím. Hozorot Abdul Malek bin Umair roziyallahu taala anhu gassán fengéde. Hozorot Abdul Malek bin Umair roziyallahu taala anhu ruwaiyot gorédde. Temmen dhomre sallallahu alaihi wasallam amin cíça modi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, Sura Fatiha di raga dhain atwa sewa tala faibe di. Sura Fatiha hoóde íba hár biyaramor cáfa. Ze honó maincóttun honó ekkán biyaram óiye, ze honó maincé zodi ekinor sáñte Allar uore biccác raki Sura Fatihare furi fú dile, incállah manúic íbar biyaram gom ói zaibo. Allar nobi hoiyé de hotá, furafuri Allah de Allar Rosulor uore biccác ekin táka foribó. Yían nisottún areggúa hádis. Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu gassán fengéde. Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu ruwaiyot gorédde. Temmen dhomre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam amin cíça modi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, attan dhódi ze honó maincé Sura Fatiha i sung nai, Sura Fatihar cécottú amin hú ruwa suzo aka. Ze honó maincé Sura Fatihar forónor céce amin hoóibo, thu acci naiba mu gón kanci forista miyagale amin húre sulai gradi, zeén niki asmanor mazé Allaye banaiyé de forista ókkol asé, ítara yó manúic íbar fúañti fúañti amin hoóibo. Zou círa akrantu i, e zodi cé amin hú ruwa su krana, amin hoibó de amin íba loi. Forista miya i amin hú ruwa su kran dho. Tatte te cátwa keba mu. Zodi cé manúic íbaye amin hoiyé de amin yían loi, fórista ókkole hoibó de amin íba loi zodi mili giyé de óite gile, leggón tu i e manúic íbar kulueñ kedo teddema afrai guná miya alu. Zibonor mazé ói giyé de kulla hale guná beggín. Kuanle cénta pekran keñra bedi. Mani Allah subhanahu wa taalaye manúic íbar fura zibonor guná maf gorí di félaibo. Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu ruwaiyot gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, ze honó maincé sura Fatihar lastikottu amin hoibó de amin íba loiyéne fórista ókkolor amin loi mili giyé de óite gile, manúic íba zibonor mazé goijjé dé guná ín Allah subhanahu wa taalaye maf gorí di félaibo. Alhamdulillah. Yar nisottún areggúa hádis. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu, Hozorot Abu Said Kuduri roziyallahu taala anhu, nabbaga tate prugra. Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu loi Hozorot Abu Said Kuduri roziyallahu taala anhu dunúwa sábiye gobá diyéne hoó, Temmendo amre sallallahu alaihi wasallam aming cída mudi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé, añára dunúzone fúinni, en hoiyéne dunúzone gobá diyéne hoó. Akra attu uwe joma di, accá amre í dikir dhonai. Muéliyo negra baliya. Forista miyadi leggon jomaat gu suru. Wai un laigra pedi. Ze honó dhaáiyor bútore, hoóde ze honó mojlisor mazé Allar zikir ókkol solibó, ótoba Allar zikir ókkol goríbo, é mojlis íbaré, é manúic únoré Allaré fórista aiyéne sairó dhaháttu gíri félaibó. Rahámot dhogále ar rahámot ókkol leggón dho álungu, é ítara beggúnor uore rahámot ókkol aiyéne foribógai. Lung krung pung un lai dhomudi, ítararé rahámote sairó dhaháttun gíri ene loi félaibó. Leggón afra, yar baade leggón dho affozo ítarar uore. Sokina dhomiya cáro labeidi. Allaró sokina ókkol ki óibo? Nazel óibo. Thu afra, yar baade Allah subhanahu wa taala gale, Allah subhanahu wa taalar hañsé leggón tumiya akrongu. Mane Allah subhanahu wa taalar hañsé é zetará niki Allar zikir ókkol gorér ítarar hotá fórista miya í mojlis dhuañ. Fofra, mane ítarar hotá Allah subhanahu wa taalar hañsé zaiyéne fórista ókkolé pec goríbo, Allaré zaiyéne hoibógoi, "Yá Allah, mane tuáñr zikir ókkol fólana zagar mazé uggúa mojlisor mazé becá-becí tuáñr zikir ókkol gorér," en hoiyéne Allaré zaiyéne hoibógoi. Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu loi Hozorot Abu Said Kuduri roziyallahu taala anhu dunúzone gobá diyéne hoódde, hoóde añára dunúzone Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé fúinni, ze honó mojlisor mazé, ze honó dhaáiyor mazé Allar zikir ókkol solibó, ítararé fórista ókkol aiyéne gíri félaibó, ar ítarar uore Allaró rahámot aiyéne nazel óibo. Ítararé sairó dhaháttu Allaró fórista ókkolé giddi dóribo, ar Allaró rahámot ókkol, sokina ókkol nazel óibo. Ar Allah subhanahu wa taalar hañsé zaiyéne ó fórista kune manúic ógunor hotá Allah subhanahu wa taalaré buzáibo.